nii , tere õhtul . ma loodan nüüd , et mu hääl on piisavalt kuulda teile . ja kella järgi saame täitsa alustada meie sellist veebiseminari , kus me vaatame nüüd mõnda sisulist küsimust mõnes õppeaines , mitte niivõrd IKT vahendeid . tänase veebiseminari viime läbi kahekesi . mina olen Urmas Tohko ja varsti hakkab ka rääkima Tanel Liira . me oleme mõlemad Tartu Tamme gümnaasiumi õpetajad , mina bioloog ja Tanel füüsik ja lisaks sellele koolielu portaali ainemoderaatorid . me valisime tänaseks teemaks sellise , kus me saame rääkida mõlemad ühest organist ja see on nagu pealkirjast näha silm ja sellega kaasnev protsess , mida me kutsume nägemiseks . aga alustuseks ma võtan ette slaidi , kus on kopeeritud mõned laused , kuidas vanarahvas või ka tänapäeval inimesed nägemise ja silma kohta midagi ütlevad . ja tuleb välja , et kas või see teine lause , et hoia midagi või kedagi nagu silmad ära , näitab meile , et see on olnud ammusest ajast üks oluline organ inimesel . ja hilisemad laused , kui te siit ise loete , on vahepeal mõned jõhkramad , kellelgi silm peast välja lüüa vaja või rusikas silmaauku . aga ka selliseid igapäevaeluga seotud võrdlusi nagu valgustugevus , kui lamp on nagu seasilm või lausa ühiskondlikke suhteid on üritatud silma kaudu edasi väljendada , nagu näiteks silmakirjalikkus . ja ka teine slaid on veel niisugune , kust te näete ikka sellest ajakirjast Folkloore pärit ütlusi , õieti sealt välja nopitud ütlusi , te saate ise vaadata ka pikemaid või rohkem neid ütlusi , aga siia on valitud siis sellised , mis meile tundusid mõistlikud teile täna pakkuda . peale selle , kui järjest lugeda , siis te näete , et ka selle nii-öelda vanarahva keeles või eesti keelde on tulnud silmaga seoses päris mitmeid isegi liigi nimesid , nagu näiteks jõesilm või siis taime perekonnanimi härjasilm . aga nüüd me lähme edasi sellega , et mina kõigepealt räägin natuke optilistest illusioonidest ja panen siia jututuppa ka mõne lingi vahepeal . seejärel tuleb kõne alla silma evolutsioon , ehk siis vaatame seda , kuidasmoodi nägemine on elusorganismidel aja jooksul üldse kujunenud , et siis kuidas silm on kujunenud . ja tuleb ju välja , et algne silm ei olnud üldse niisugune päris keerukas organ nagu tänapäeval inimsilma või imetaja silma tunneme . nii et siis vaatame natuke evolutsiooni . ja siis räägib Tanel juba silma ja füüsika ja ütleme siis optika vaatevinklist . ja veel te võite kohe ka küsida siis jututoas , chat on teil seal paremal üleval näha ja te saate saata üksikult kellelegi jututoas kirja või siis kõigile , kui te valite siit everyone . no nii , ma mõtlesin , et alustan kõigepealt sellega , et saan teile chati panna ühe lingi , kohe katsun selle tekitada sinna . et te saate avada kõrval näiteks optiliste illusioonide sellise koondlehekülje . nii , see peaks nüüd olema ja sealt võib-olla hiljemgi tuhnida natukene erinevaid optilisi illusioone . ehk nagu te näete slaidi pealkirjas , et praegu need elukad , kellel aju on ja inimene ju niisugune on , saavad ikkagi oma kujutluse või selle pildi , mida nad näevad või tajuvad tänu silmade ja aju koostööle . ja optilised illusioonid näitavad meile just seda , et aju oskab teha sellest silmaga vaadeldavast omale kas siis imelikke või siis talle tuntud objekte või et meile võivad need mõnikord paista imelikud , aga aju seab ise oma pildi kokku , nii et silm üksinda ei anna meile täpset infot veel , vaid aju võib vahest sinna väikseid liialdusi või täiendusi teha .
Ja ka teine link, ma kopin need siia teile ikkagi ära, kutsutud meelepette linkiks on üsna sarnane, aga me praegu sellele eriti pikalt aega ei pühenda. Ja kuna nägemine nüüd inimesel on ikkagi ka seotud värvide nägemisega, siis kui te otsinguga vaatate näiteks värvusõpetuse või ka kunstikoolide linke, siis on sealt ilusti seletusi ka, mis tähendavad vastand värvid. Ja slaidi peal on lugeda, et näiteks lilla ja kollane või orants ja sinine on omavahel vastand värvid ja viimasena punane ja roheline, mis tegelikult tuleb ka natuke hiljem kõne alla, kui me räägime daltonismist, ehk siis punarohe värvi pimedusest, mis on juba siis geneetiline defekt inimestel. Ma arvan, et me teeme alguses ära ka selle väikse katse. Praegu ma pakun niimoodi, et vastand värvidest natuke aru saada ja sellisest järelpildist aru saada. Et ma kopin jällegi teile chati linki ja jätan natuke aega, et te saate selle linki kallal toimetada, ehk selle linkile minna ja proovida seal 30-40 sekundi jooksul, kas te saate selle sama järelpildi kätte. Põhimõte on niisugune, et kui me kaua vaatame ühte värvi, siis nii-öelda silmavõrkestra rakud, just kui väsivad ära, võib öelda, et pigment kohati reageerib ära ja need rakud muutuvad selle ärritaja ehk siis valguse või vastava valguskiirguse lainepikkuse vastu vähem tundlikuks. Ja kui me nüüd pilgu mujale pöörame pärast, siis need naaberrakud, keda nii kõvasti ei stimuleeritud antud värvi vahtides, stimuleeruvad nüüd tugevamalt ja meile tekib taustale järelpilt, mis sageli, või vabandust, mitte sageli, vaid peabki olema siis vastand värviga laik või antud juhul peaks tulema niisugune kastike. Et ma soovitan seda praegu kõigil proovida ka niiviisi, et vahite ja üritate samal ajal kuulata, kui jutt hakkab olema silma evolutsioonist. Ma kopin vahepeal veel linke siin vastandvärvide animatsioonidest ja praegu avan neid ise ka järjest, sellepärast ma natuke aeglaselt siin sõtan. Praegu ma soovitaks sellist katsekest proovida, võibolla just viimasel linkil, kus antakse umbes 30 sekundit seda objekti vahtida. Te peate siis minema siin linkile complementary colors, ehk siis täiend või vastand värvid. Ja sealt valima pärast ühe ükskõik missuguse kas punase vahtimise või sinise vahtimise linki. Aga me loodame, et need linkid ka pärast, kui veebiseminar on salvestatud, et need saavad siin, see file koos linkidega saab siis sinna seminari salvestuse juurde, et saab ka pärast katsetada. Ja ma nüüd suhteliselt aeglaselt lähengi selle silma evolutsiooni jutu juurde, lootes, et te saate vahepeal vahtida seda värvilist kastikest ja siis tajuda seda tunnet, kuidas on 30 sekundi pärast vaadata siis vastand värvi, ehk tajuda seda, kui meie silma võrkesta rakud on bioloogilises keeles desensibiliseerunud, ehk vähem tundlikuks muutunud, kuna nad on kogu aeg ärritatud see 30 sekundit siis ühe kindla lainepikkusega. Nii siis silma evolutsioon. No kõigepealt me teame niisugesi väiksid elukaid, kellel on ju ainult heleduse ja tumeduse tajumisvõime, nagu näiteks silm viburlane, ehk siis tavalised ainuraksed, väiksed, üherakulised loomakesed. Ja loomulikult nemad ei näe ruumiliselt, ei näe värve, ega taju mingit valguse sellist täpsust või kujundi täpsust. Aga praegusel slaidil on ees see jutt, et selline keerukam silm, kust me lõpuks jõuame ka inimese või üldse imetaja silmani,
hakkas arenema umbes 540 miljonit aastat tagasi. See kambriumi plahvatus käib küll rohkem evolutsiooniteooria mõiste juurde, aga ta tähendab seda, et tollal, siis umbes 540-520 miljonit aastat tagasi, toimus maakera elustiku evolutsioonis protsess, kus loomariikide rühmad hästi kiiresti mitmekesistusid ja tänapäeval ütleme, et tollal tekkinud loomade põhikujud on ka tänapäeval siin ringis ebimas, nagu näiteks limused või lülijalgsed, et mingid algsed eellased on selle kambriumi ajastu plahvatuse käigus tekkinud. Plahvatus ei tähenda siin muidugi midagi katastroofilist, vaid pigem seda, et see oli kiire evolutsiooniline areng. Ja vast väärib veel rõhutamist, et kiire areng tähendab siin paarikümmet miljonit aastat. Siis kiire on ta selles evolutsioonilises või geoloogilises ajaskaalas. Ja midagi otse ei plahvatanud, vaid lihtsalt kiirelt tekkis või plahvatuslikult tekkis uusi loomarühmi. Videode linke ma teile praegu ei hakka kopeerima, sest tegelikult see info, mis ma siin esitan, on ka osaliselt nendelt linkidelt või nendelt aadressidelt pärit. Et need saavad hiljem siis veebiseminari selle salvestise juurde. Aga sealt saab siis vaadata YouTube'ist jälle üle, kes tahab selle silma arengut. Ja ka sellel slaidil on nüüd see evolutsiooni põhietappidest natuke juttu. Silm tärpidest sellest pimeduse valguse või heleduse tumeduse tundmisest oli natuke juttu. Ja tasapisi evolutsioonis hakkasid tekkima sellised pigmendid, mis praegu kannavad nimetust opsiinid. Me ütleme ka, et inimsilmas on näiteks rodopsiin ja jodopsiin, ehk siis pigmendid, mis suutsid valgusele kuidagi reageerida ja sellest siis närviimpulssi tekitama hakata. Aga algne silm ei olnud isegi keerukam kui see silmtäpp, ei olnud algul võimeline tajuma ei seda objekti kaugustega kuju, sest algne silm, nagu te joonisel näete vasakul üleval, on täitsa lame, no nii nagu tasapinnaline. Ja alles hiljem, kui see silma põhi hakkas kumerduma, tekkis selline õõnsus, siis hakkas tekkima ka võimalus, et suudeti natuke tajuda selle valguse või objekti suunda, et kust kohast see kiir on silma jõudnud. Ja hiljem, selle sama joonise järgi kiirelt vaadates, kui silm täitub siin mingisuguse sült ja ollusega, me ütleme tänapäeval klaaskeha, ja veel enam kui ette tuleb mingisugune uus moodust, siis mida me ütleme tänapäeval läts, mis võimaldab siis nende kiirte koondamist, tähendab siis silma arengus on mindud selle fokusseerimise suunas ja ka värvide nägemise suunas, mis juba on seotud võrkkesta rakkudega. Võrkkestast tuleb hiljem üks slaid, eeti silma ehitusest, kus te näete siis, kus ta täpsemalt paikneb. Silma vedelik on pigem selleks, et toita silma põhja ja kogu silma ja varustada seda hapnikuga. Kuigi kahtlematult, kui see on selline sültjas moodustis, siis on tegu ka sellega, et see muudab neid optilisi omadusi. Loodan, et Tanel võib hiljem kommenteerida või kui te küsite selle kohta midagi, ta oskab natuke rohkem öelda kui mina füüsika mõttes. Aga bioloogia mõttes on see vedelik pigem niisugune, kus siis toitained saavad pahustuda ja laiali minna rakkudeni ja ka hapnik. Sellel slaidil on üks elukas, üks peajalgne, võib öelda ka siis limuste rühmast, selgrootu loom meres, kelle silm ongi parasegu niisugune, et tal ei ole veel sarv kestamis silma kaitseks ja ei ole ka silma läätse, mis võimaldaks siis oma kuju või kumerust muutes kuidagi valguskiiri koondada. Et see silm seal üleval ongi nagu üks väike auguke, aga seest on ta kumer, nagu me nägime eelmisel slaidil. Ma võtan selle korraks tagasi. Eks see kumerus võiks olla, see nautiluse silm siis võiks olla natuke nagu keskmistel joonistel, ilma läätseta, aga juba seest kumer.
ja Nautilus oli elukas, kelle perekonna liikega tänapäeval elab meredes, aga siis nende varasematel eelastel hakkas niisugune üsna tolle aja kohta hea silm juba kujunema. Nüüd järgmise slaidid on võrreldud selgroogsete, nagu ka inimene, ehk siis imetajate silma. Ja selgrootute silma antud juhul peakski olema siin nende peajalgsete, ütleme siis limuste silm. Vasakul pool on meie silmaskeem, imetaja silmaskeem ja paremal siis selgrootu silm. Miks see joonis on siia pandud? Eelkõige sellepärast, et praegus ajal väidetakse, et meie silmaehitus ei ole teatud mõttes nii täiuslik ja nii hea, kui on mõnel selgrooksel, sellepärast, et kui te vaatate närvikiudude, see on siin joonisel number 2, närvikiudude kinnitumist nüüd silma põhjale võrkkestale, kus on siis need nägemistundlikud või valgustundlikud rakud, et need närvid kinnituvad meie silmas nagu seest poolt ja meie valgustundlikud rakud võrkkestal kinnituvad otse silma põhjale. Ja praegu see meditsiini teadlaste väitel on see selle poolest kehv, et need võrkkesta rakud on seal jäigal pinnal ja need on kergesti lahti põrutatavad. Ehk siis meie inimestena ja imetajatena võime saada põrutuse tagajärjel ka nägemiskaotuse, kuna võrkesta rakud ei ole millegagi nagu vedrustatud. Nad on otse jäigalt selle silma põhjal ja närvid kinnitavad nendele pealt poolt. Või ütleme siis silma seest poolt. Parempool joonisel on aga selgrootu silm ja näiteks siis mõne limuse selle peajalgse silm, kus närvid kinnituvad just kui tagant poolt. Ehk võib öelda, et need valgustundlikud rakud olulised siis nägemisel on natuke vedrustatud nende samade närvikiudude poolt, mis on nende, mille otsas nad istuvad või mille küljes nad on. Ja seega siis nüüd, kui peajalgne saab põrutuse, siis ta, tema võrkesta rakud on natuke rohkem vedrustatud või siis amortiseeritud. Nii et täiuslik silm mõnes mõttes inimesel ei ole nii täiuslik ja võib seada ka ohtu isegi nägemisvõime. Siin on nüüd pilt, kus ma varsti annan sõna üle Tanelile, siin läheb natuke füüsikasse, aga sissejuhatavalt te näete siin, et valgus, see nähtav valgus siis, mille vahele mahuvad ka kõik värvide lainepikkused nagu vikerkaar, on väga kitsas osa elektromagnetlainete skaalast. Nende suurusjärk, no nähtaval valgusel on seal lugeda ka, et need on nanomeetrites. Nanomeeter on siis 10 astmes miinus 9 meetrit. Ja kui me võrdleme neid mõne objektiga, mis on meile kuidagi tuntumad, siis näiteks ainuraksed ei üldse rakud. Nende mõõtmeid me räägime umbes mikromeetrites, ehk siis 1000 korda suuremates ühikutes. Ja molekulide, no suuremate molekulide mõõtmed võivad jääda 10 astmes miinus 10, ehk need on siis ehk umbes 10 korda väiksemad kui vastavate elektromagnetlainete lainepikkused nähtavas valguses. Ja üldiselt on ju nii, et aktiivsem kiirgus on lühemalainelisem ja vähem aktiivne on siis vasakule poole minna, kus te näete ka näiteks raadiolaineid, need on siis vähem aktiivsed. Aga ma annan nüüd sõna Tanelile, läheb selleks natuke aega. Sõna ma võtan juba üle. Tere! Sõna võtta üle ja saad ka õiguse nüüd slaide keda. Minu nimi on siis Tanel Liira ja mina olen füüsikaõpetaja. Oleme jõudnud elektromagnetlainete skaala juurde ja see nanomeeter, kui te tahate teada, kui väike see on, siis see on 1 miljardik meetrist ja 1 miljondik millimeetrist. Ehk siis, kui kellegi nüüd joonlaud läheduses on ja te võtate 1 millimeetri ja jagate selle veel miljoniks osaks, tõmbate sinna miljon kriipsu, siis te saate teada, kui väike on nanomeeter. Ja sellest elektromagnetlaine skaalas siis tõesti ainult ühte osa, siin on see näha ka nähtav spekter,
see värviline osa seal kõige üleval. Et see on siis see, mida meie oma silmaga näeme. Sellest pikemate laine pikkuste poole, ehk siis infrapuna, meie silm enam ei näe, aga me saame seda nähtavaks muuta vastavate seadmetega. Näiteks, kui te võtate oma televiisori või raadiopuldi ja vaatate seda läbi oma nuti telefoni kaamera ja samal ajal vajutate nuppe, siis te näete seda ka pilkuma. Palja silmaga seda ei näe, aga te saate seda nähtavaks muuta. Ehk siis seda laine pikkust muudetakse selliselt, et meie silm seda tajub. Kui me lähme violetsema valguse poole, siis need on lühemad valgus või laine pikkused ja neid me saame ka nähtavaks muuta, aga mitte lõputult. See tähendab seda, et kui meil ikkagi siin aatomi suurusjärk on 0,3 nanomeetrit ja meie silm hakkab nägema 400 nanomeetrit, siis me ikkagi ükskõik kui palju läätsesid me sinna vahele ka ei paneks, me palja silmaga aatomit ikkagi nägema ei hakka. Et on küll abivahendid jällegi, mis nii-öelda muudavad aatomi nähtavaks, aga nad muudavad seal nähtavaks arvult ekraanil, mitte meie silmas, nii et kuskil on piir ees. Aga nii-öelda need infrapuna ja ultraviolett valgus, seda me natukene suudame ka nähtavaks muuta. Nii, ja läheks nüüd edasi, kuidas siis sellest valgest valgusest see nähtav spekter tekib. Ja esimeseks vaataks ära video. Ma kohe vaatan, kas ma saan. Nii. Kas ma saan teile ühte lühikest, ühe minuti pikkust videot näidata. Nii, ja järgmise slaidi saame siit. Ja nüüd ma proovid siis AlgoToo programmi abil näidata seda valguse murdumist ka. Ehk siis me valget valgust hakkame murdma värvilisteks valgusteks. Nii, AlgoToo on programm, enne kõike siis füüsika simulatsioonide tarvis ja tal on sisse ehitatud gravitatsiooni konstantid ja kõik suurusjärgud. Väga, väga põnev programm, aga meie vaatame täna siis optikaga seotud asju. Esiteks siis kõigepealt valgusallikas ja loomulikult prisma. Sest prisma on ju kõige lihtsam vahend, kuidas valgust murda. Nii. Oi, tuli mitte kõige ilusam. Nii, kui ma nüüd natuke peal hoian, siis see muutub ka ilusaks. Ja olgu see prisma meil loomulikult klaasist. Nii. Ja muudame siis selle, antud hetkel on see kiir meil laserkiir ja valge valguse, me tahame ju kõiki värve sinna valgusesse, muudame selle
Nii, nüüd on siis näha, et kui valge valgus langeb meile prismale, siis ta murdub ja murdub esimeselt pinnalt ja murdub ka teiselt pinnalt, ehk siis prismast uuesti välja ja selle murdumise tulemusena kõige rohkem murduvad siis sinised ja violetsed. Ma panen taustapildi mustaks, siis on võib-olla need värvid ka paremini näha. Nii. Kõige rohkem siis murduvad sinised ja violetsed valgused ja kõige vähem murdub punane valgus, mis seletab ka väga palju asju siin maailmas. Näiteks, miks taevas ja vesi on sinised? Ma proovin siia nüüd joonistada meie maa atmosfääri. Ja selle sisse maa võiks olla meil kivistes. Oi, nüüd vahetasin kogemata atmosfääri ja nii. Tõstame selle siia maa sisse ja tuleme nüüd tagasi selle atmosfääri juurde ja muudame murdumisnäitajad, atmosfääri murdumisnäitajad. Kas on, ma ei tea, kui hästi on näha või mitte, aga see on nüüd niimoodi, et kuna meil sinine valgus murdub kõige rohkem, siis ta ka hajub kõige rohkem ja antud hetkel ma seda murdumist näitajat muutsin selliselt, et sinna atmosfääris nüüd see sinine hakkab hajuma ja loomulikult, kui sinine hajub meil taevas, siis ta hajub vees, sest vesi on ühtlasi ka taeva peegeldus ja see seletab, miks meie taevas on sinine. Nüüd tahtsin näidata veel korra, miks päikse loojang on punane. Kui me nüüd liigutame seda prismat ja valgusallikad. Alla poole. Muudan jällegi murdumisnäitajad, need atmosfääri murdumisnäitajad, siis on näha, et on saanud mulle see üks teine laser juurde, siis on näha, et kui meie oleksime praegu siin väikseloojangu piirkonnas, vaid selles faas, siis punane valgus, mis murdub ju kõige vähem, kui päike hakkab loojuma, et siis maakera on pööranud ennast selliselt päikese suhtes, et meil ongi paistainse punane valgus, siis me näemegi punast valgus. Loojakond me näeme punasena, sellepärast, et punane valgus hajub kõige vähem ja jääb siis meile ka siia nüüd silmale nähtavalt, et ülejäänud valgused ju peegelduvad ära ja kõrgemale ja meie oleme ikkagi ainult siin ja meile paistab see loojang punasena. Ülejäänud sinakas värvus ikkagi siin maa atmosfääris samal ajal hajub, ja mujal on siis taevas ikka sinine, et ega kui päike loojub, siis see ju tähendab ainult meile siin ühes kohas, et päike kaob maa kumeruste taha, aga mujal maakera piirkondas on ikkagi päev. Nii, kuna ma juba selle programmi siin kasutan, siis näiteks veel ühteist. Võtan ära siit maa ja atmosfääri. Ja tulen tagasi nüüd selle prisma ja meie valgusallika juurde. Muudan selle laseri valguse, mitte nüüd enam valgeks valguseks, vaid ühevärviliseks valguseks. Ja võiks sobida meil sinine valgus. Näete, kui liigutan ka seda sinist, siis on näha, et erinevat värvi valgused murduvad veel erinevad. Jätan selle laserile sinise valguse siia. Nii. Ja nüüd ehitan siia veel juurde kastikese. Jätan selle. Teen klaasist. Siis laserid
ja laserit selliselt, et kui ta langeb otse valgus pinnale, siis ta läbib seda pinda ka otse, ilma murdumata. Ja kui ta langeb nurgal, siis ta loomulikult murdub. Ja pupeerin nüüd seda prismat, pööran ta ümber. Noh, nad päris ideaalselt ei saa, aga siis eegi. Nii. Natukene naljakalt käitub meie valguskiir. Aha. Teeme korraks. Puhtaks kõik. Ja võtan siit optika vidinad, on meil nõguslääts ja pumerlääts. Ja kui nüüd neid hästi vaadata, siis tegelikult need läätsed koosnevad nendest samadest detailidest, mis ma just joonistasin. Ehk siis prismast. Nii. Prismast ja meie ristaukast. Joistan uuesti, lisan veel. Valgusallikad. Need on kõik eri värvid, aga see meid siiski. Ei sega küll, ma muudan nad kõik värvilised. Aga mida on näha juba praegust, et selline süsteem koondab valgust. Nii et meie kumer läheks koondab valgust ja nõgus läheks, kus meie prismad on pööratud teistpidi. Ma korra pööran ühte prismat ümber. Nii, kui ta oleks teist pidi, siis te näete, et automaatselt meie valguskiir hakkab minema teisele poole, ehk siis nõgus läheks järjekord hajutab valgust. Ja nii, ja kuidas see teid nüüd silmaga seotud on, siis ma muudan need värvid kõik ühesuguseks, olgu nad siis kõik sinised. Ja teen natukene kitsemaks meie prisma ka. Nii. Nüüd on juba päris hästi. Ja joonistas ja loomulikult silma ümber. Klaasist. Nii. Ja nüüd on silm. Ideaalselt näeb silm siis, kui need valguskiired mitte ei koondu silma taga, vaid silmavõrk kestal ehk siis selles punktis. Ja antud hetkel meil on tegu kaugnägija silmaga ja seda on loomulikult tarvis parandada ja me seda saame parandada kumerläätse abil. Nüüd ma võtan selle kumerläätse. Ehitan ta natuke pikemaks ja tõstan siia silma ette. Ja nüüd on väga hästi näha, et kõik valguskiired koonduvad silma tagavõrk kestal ja meie silm antud hetkel näeb objekti teravalt. Nii et ma parandasime kaugnägija silma prillidega. Ja kui ma muudan selle prilli läätse paksust, see on siis vastavalt sellel, kas meil on tegu on siis plus prilliga, eks, kas on plus 1, plus 2, plus 3 või,
või pluss 10, see siis see muudab nüüda selle paksust. Ja nagu näete, siis kui läätse paksus muutub, siis need valguskiired enam ei koondu mitte seal tagaseinas, vaid suvalises kohtades, mis tähendab seda, et igale inimesele siis siiski need sobivad prillid määratakse arsti poolt. Tõstan nüüd, tõstan selle läätse eest ära ja proovin siis nüüd tekitada lühinägija silma. Selleks märgin ära jälle minu silmaläätse. Ja see silmaläets no, mis see ma saan muuta siit nii, võrdu ei saa, meie silma muna segab. Nii, muudan kaksust ja panen selle väärilisest silma või väärilise silma asemel hoopis täiesti tähevalise ulga, et oleks näha nüüd koht, kuhu peaks tekema terava kujutis. Nii, ja normaalsel inimesel silm siis silma läheks ise ennast sätib õigesti. Nii. Olgu siis meil tegu lühinägijaga ja nüüd on näha, et meie silmavõrkes peaks olema nüüd minu poolt lisatud see pulgakene, et jällegi pulgale ei teki meil teravad kujutist ja seda lühinägevust me saame siis parandada me kus läätsega, proovime kas meil õnnestub. Tõstan see ette. Nii. Ja hakkan muutma nõguslähtse paksust. Nii. Ja voila! Sain nüüd terava kujutuse jällegi silmavõrk keskale. Ta küll enam ei ole mul sfääriline, aga on aru saada, miks ma märkisin ära selle koha, mis peaks täistama silmavõrk keskale. Sellepärast, et silmavõrk keskale peab tekima terava kujutuse. Nii. Nüüd me oleme ravinud ära kaugnägija silma ja lühinägija silma. Normaalsel inimesel siis silmaläets suudab väga edukalt liikuda erinevates olukordades ja ennast paksemaks ja kitsemaks teha ja nii me näeme alati teravalt. Kui see mingil põhjusel see silmaläets väsib, siis tekib probleemid. Ja loomulikult, kuna ma siin muutsin ka värvi, siis tegelikult, kuna ju erinevad värvid murduvad erinevalt, te näete ka, et kui ma näiteks antud hetkel sinise värviga võiks öelda, et ei teki meil teravkujutis silmavõrk keskale, aga näiteks punane värv võiks selle teravkujutise tekitada, ma proovin ka teised laserid punast värvi teha. Siis võiks öelda, et tõesti väikese miinuse või plussi korral teatud värve inimesed näevad ikkagi selgelt ja teatud värve mitte. Nii et sõltub ka värvidest see, kuidas inimene näeb, kas siis teravalt või natuke vähem teravalt. Võt nii, selline on siis algotoo ja mis puutub siis tema nii-öelda füüsikasimulatsioonidesse, siis loomulikult kehtib me gravitatsioon, nii et ma käivitan gravitatsiooni ja kõik peaks kukkuma maa poole ja ära nad kukkusidki. Nii et tagasi slaidide juurde või.
Nii. Nii, ma rääkisin siis mitu asja korraga ära, nüüd liigun slaidid veel ka. Need linkid ma lisan nii nagu Urmaski pärast juurde, kui küsimusi on, siis võib nüüd mulle chatida, siis ma püüan ka vastata. Annan sõna uuesti Urmasele. No nii. Mul on vahepeal enne kui Tanel veel jätkab, on vahepeal siin jutuke, kuidas elusloodus erinevaid värve võiks näha. Kõige lihtsam on öelda, et me kõik näeme natukene teistmoodi ja me täpselt ei tea, kuidas teine istend, kas või teine inimene täpselt seda värvi või maailma tajub. Küll aga on siin selliseid huvitavaid näiteid, et näiteks ultraviolettkiirgust, mida inimesilm ei näe, näevad mesilased ja näevad ka rotid. Nii et see UV-kiirgus on siis veel lühemalainelisem, kui oli meie jaoks sinine valgus. Ja ehk on teada ka kuskilt filmidest see, et maod näevad infrapunast, mis on siis punasest pikema lainega kiirgus. Ja tajuvad siis seda viisi nagu mingi soojuskaamera vist, kui jällegi Tanelikest võite hiljem küsida, kas ma õigesti rääksin. Et tajuvad siis seda, mis meie jaoks on soojus, vaisting, tajuvad nemad valgusena, nägemisena, et selle abil orienteeruda keskkonnas. Ja veeelukatel on veel niisugune huvitav silm, et alumine pool on kohastunud, sellest silmast on kohastunud nägemiseks vee all, vastavalt siis sellele veekeskkonnale ja tema valguse murdumisele ja ülemine siis õhus nagu meie silm. Ja siin on üks pilt sellest, kuidas osa liike võiks maailma näha. Vasakpoolne pildike on sellest, kuidas inimese silm tavaliselt näeks värve, siin sinist ja punast ja rohelist. Aga paremal pool on kas nüüd lausa dikromaatne häire inimese silmal või ütleme inimese nägemishäire või siis osadel elukatel, kes näevad siis samasugust pilti, aga ainult kahe värvi baasil, sinise rohelisena, punast siin praegu nad ei näe. Ja siis vastava nägemishäirega inimesed samal viisil. Ja antud juhul punast nad ei seleta. Ja siin ei peatuma pikalt, kuna Tanel rääkis nüüd juba silma selle lühinägelikkuse põhivara ja kaugnägelikkuse ära, et tasuks vaid silmata üle, kus see võrk, kes siis täpselt on ja ka see koht, kus on siis tagapool pimetähn, sest selle kohta tuleb üks väike katse hiljem. Nimelt pimetähn on niisugune koht võrk, kes tal, kus kohas ei ole valgustundlike rakke ja selle pärast, et sealt väljub meie nägemisnärv, mis läheb siis ajukoore kukla osasse ja annab meile siis ühenduse ajuga ja vastavat maailma tajumise. Nii siis pimetähni koha peal rakke ei ole ja selle kohaga me tegelikult ei näe siis objekti, et sinna kiired küll võivad langeda, aga meie seda ei taju, kuna rakke seal silmapõhjas vastavalt võrkestal ei ole. Ja seda pimetähni kohta annab ka ise katsega üles leida, meil tuleb see järgnevatel slaididel. Ja ka siin ma pikalt ei peatu, see on pigem selline põhikooli õppevara ülekordamine. Igas bioloogia õpikus peaaegu on, ütleme, enam vähem üldistatuna sama jutt. Võib-olla ainult siin on natukene võõr sõnu ja juurde saaks ma rääkida seda, et see silma ava ehk pupill, mis on vikerkestas, et minu teada on see just ka jälle krimi filmidest või siis ka reaalelust, et arstid määravad inimese elusolekud selle järgi, et lasevad lambiga valgust silma ja vaatavad, kas pupill reageerib valgusele. Nimelt see silma ava ehk pupilli läbimõõt on siis reguleeritav ja kui on hämaram, siis on pupill avaram, et lasta rohkem, võimalikult palju rohkem valgust sisse ja eredasse valgusse vaadates me saame siis pupilli kitsamaks teha. Ja sama katset on tegelikult lihtne oma naabriga või kodus üks kõik, kellega teha, lastega või abikaasaga. Kui te näiteks vaatate mõned sekundid lambi pirni, tähendab eredat valgust, ja siis pöörate järsku teise inimese poole pilgu, ja siis on teisel inimesel näha, kuidas teie pupill läheb laiemaks, siis hämaramas.
Ja selle kohta on ka väiksed animatsioone siin. Hiljem ma katsun neid linke teile kopeerida. Ja praegu tulebki üks pimetähni katse. Ma nüüd kopeerin teile hea niisuguse linki, kus te võiksite seda proovida. Siin on põhimõte selles, et ma katsun kõigepealt linki võtta just teile. Et põhimõte on selles, et kui te vaatate umbes käesiru ulatusest neid objekte, nad on tavaliselt mingi ring või ristike või siis kvast või kolmnurk. Nii selline pimeda. Ja siis hakkate tasapisi, kui te olete piisavalt ütleme jõllitanud 10 sekundit vähemasti, pigem rohkem neid vastavad objekti ühe silmaga. Tavaliselt tuleb jälgida seda objekti, kes ütleme risti või kolmnurka, mis on teie silmaga diagonaalis. See tähendab, et kui te panete parema silma kinni, siis vaatate oma vasaku silmaga paremal pool olevat objekti või vastupidi. Aga praegu siin ongi see reegel antud katse juures, et sulgete parema silma ja nüüd vasaku silmaga vaatate ristikest, mis on teist paremal. Ja sel juhul, kui te nüüd hakkate umbes käesiru ulatusest oma seda objekti just kui kas lähendama või antud juhul, kui te arvutiekraanit vaatate, siis pistate rohkem nina või näo sinna arvutiekraani poole, ehk vähendate kaugust, kus te vaatate seda objekti. Siis teil peaks tekkima mõne aja pärast niisugune koht või taju, et ühel hetkel kaob see naaberobjekt teie silmist. Ehk siis antud juhul see objektist lähtuvad kiired sattuvad teie pimetähnile. See tahab natuke harjutamist ja ma vaatan siin meie kellaaega, et ma väga pikalt siin aega ei jäta, aga kopeerin teile siia ka selle juhendi, sest antud linkil see juhend on inglise keelne ja võibolla on kohe raskem aru saada. Ja neid linke on veel selle pimetähni tajumiseks või üles leidmiseks ja neid on ka trükituna õpikutes või praktilise tööde raamatutes ja see on ka üks põhikoolis võimalike katseid, kuidas me saame oma pimetähni üles leida. Ehk tõestada ära, et ta meil tõesti on selline koht silma põhjas, kus nägemisnärv väljub ja kus meil valgustundike rakke ei ole. Aga siin mul on taas tunne, et on Taneli kord peagi. Slaidil on praegu RGB, siis red, green, blue, mida me tunneme ka arvuti värvi maailmas. RGB selline värvi lahendus, ehk siis punane, roheline, sinine. Ja võtame siis Tanelile järgi sõnajärje. Ma alustaks sellega ühe video vaatamisega, kui Urmas mulle seda võimalust pakub. Läheb natuke aega, meil on päris palju osalejad, ma otsin see üles. Nii, nüüd peaks see olema sinu käes. Jah. Ja käivitan video.
joone. Jagaks. Nii. Ja siin on meil siis mitu võimalust. Üks võimalus on veel kord neid erinevaid valgusi, et mitte siis segi ajada värvide ja värvuste segamist. Et kui me värve segame, siis me tõepoolest rohelise ja punase värvi segamise, ma arvan, et me saame mingi pruuni. Aga kui me segame oma vahel värvusi, ehk siis valgusi, siis me saame hoopis kollase värvuse. Ja kui me segame sinna hulka ka sinist, siis nagu videoski oli näha, me silm tajub seda valge valgusena. Ja vastavalt siis sellele, kuidas neid värvusi oma vahel segatakse, moodustuvad siis kõik ülejäänud värvused. Ja samamoodi saan näidata siin ta siis seda valgusfiltrite osa, et kui meil on siin tasklambist tuleb sinine värvus ja ma paigutan sinna ette filtri, mis on sinine, siis see filter laseb läbi sinist värvust. Kui ma muudan selle filtri värvus näiteks punaseks, siis see sinine neeldub, sest punase filtris ja meie aju jõuab signaal, et värvust ei ole, ehk siis see must, noh, kui meie silma valgus ei lange, siis me tajume seda mustana. Ja see on siis näiteks üks variant, kuidas maailma pilti muuta, et kui me paneme endale punaste klaasidega prillid ette, siis me näemegi maailma nüüd ainult rõõsates toonides, sellepärast, et sinised värvused sealt läbi ei tule ja hakkavadki tulema sellised punaste värvustega lähedased värvused, nii et kõike me näeme siis sisuselt punasena ja see, mis parajasti punaste värvi ei ole, seda me siis üldse ei näe. No võibolla ei olegi kõike vaja näha. Nii, aga nüüd ma annaks sõna jälle Ajana. Ise räägin. Räägin natukene ruumilisest nägemisest ja ma ei peatsin väga pikalt, aga jällegi üks pildikene kõigepealt. Olgu siis öeldud, et meil selleks, et inimene näeks ruumiliselt, meil on tarvis või kolm põhisõna. On perspektiiv, parallaks ja binokulaarne nägemine. Ja siin ma kohe näitan stereopilti. Väga paljud inimesed seda ei näe, see peaks olema siin ruumiline pilt. Ja tegelikult stereopilti tegemisel on mitu asja. Üks asja on see, et teatud õigel kaugusel, kui me joonistame kaks punktikest, siis silm tajub neid ühe punktina ja tekibki selline ruumiline nägemine. Ja teine asja on see, et teise maailmasõja eel pandi tähele, et kui sõjaväed, noh, ütleme, et meil on tänapäeval, meil on satelliidipildid, et kuidas metsast eristada sõjaväelast, kes on samamoodi ennast rohelisega katnud, ta ei jää ju silma. Täpselt samamoodi säbru on meil siin, et kõik on ühtlaselt hall ja leidki üles see pilt siin. Et mis on antud pildil. Ja ega esmapilgul nagu ei taju, aga selgub, et tegelikult inimese silm on suuteline eristama nii-öelda kõrgemaid ja madalamaid objekte. Ehk siis me näeme ikkagi ruumiliselt. Ja stereopildi nägemiseks on mitu võimalust. Üks variant on see, et te vaatate kaugusesse ja tõstate siis selle ekraani endale nüüd lähemale nii, et te ikka endiselt püüate kaugusesse vaadata. Ja umbes 20 sentimeetri kauguselt teil peaks tekkima selline ruumiline pilt. Teine variant on see, et mida mina ka ise kasutan lihtsalt ajade silmas nüüd nina peale krõlli ja püüdke siis seda pilti vaadata. Ja jällegi see kaugus peab olema õige. Et mida peaks olema sellelt pildil siis näha? Esiteks, see on üks objekt ja ta on väikese veaga objekt, aga siiski täiesti tuntav ja ta asub keskel. See on hobune siin pildil. Ma näen Urmase nõutud nägu
kõik ei näe seda ja ma ei ole üldse kindel, et prillidega seda näeb. Aga neid stereopilte on internetis ka liikumas hästi palju, et seda saab proovida ja katsetada ja on vahva, kui te hakkate neid nägema, aga kui ei näe, ei keegi ei ole sellepärast kehvem, et kõik inimesed ei näegi lihtsalt. Ja loomulikult hologrammist, aga selle lingi me kopeerime ka pärast, nii et seda saab ka iseseisvalt vaadata, nii et need on sellised ruumilise pildi tajud. Nii, siit läheb Urmas. No nii, ma vaatan jälle meie kellaaega, et me ei taha teid ka väga kaua kinni pidada ja päris hulk slaidi on veel. Praegu te näete jälle vast põhikoolist tuntud putukate silma ja teate, et see on liitsilm. Ehk siis need putukad näevad maailma justkui mosaiikselt või veidi kaleidoskoobi moodi. Ma panen ühe linki, kus YouTube'is isegi otsingu saate loomulikult ka kätte, on näidatud, kuidas moodi võiks maailma näha mesilased ja riblikad, aga ma lähen ise siit teemat kohe edasi. Silmal oli siis, nagu Tanel rääkis, ka kaks sellist võimet, et üks on võime kohaneda erinevate valgustugevustega, see siis selle pupilli suuruse muutmise abil. Ja teine, mida me nimetame akkumulatsioonivõime, on võimalus eristada siis mitmesugusel kaugusel olevaid esemeid. Ma korraks panengi teile ka ainult lingi selle akkumulatsioonivõime demonstratsiooniks, mis on tegelikult väga lihtne näide sellest, et te lihtsalt näete, kuidas moodi see silm siis pupill reageerib. Ja siit ma lähen nüüd kohe edasi, kuna Tanel oma sellel mudelil demonstreeris väga hästi ära selle lühi- ja kaugnägelikkuse, nii et ma siin pikalt enam ei peatu nende nägemishäirete juures. Ehk vaid siit slaidilt üks asi, et kui räägitakse, et inimesel on kae, siis üks tüüpi kaedest võib-olla see, et näes säkustub ja nagu ikka nagu sogane vesigi ei lase enam korralikult näha, nii on ka see läätse häkustumisega tegu siis kae puhul. Nende slaidid, et lähme ruttu üle, sest Tanel juba neid rääkis. Ühe linki panen teile veel, see on rohkem pärast seminaari nüüd lõpustuseks, kus on võimalik proovida omale sobivaid prille pähe, siis näeks ilusamaid kui neid, mis Tanel animatsioonil proovis näidata. Mitte lihtsalt läätsed, vaid saate oma pildi üles laadida ja vaadata siis, mis prillid raamitele sobiksid. Ja minu poolt peaaegu lõpetuseks on siin jutt ühest geneetilisest häirest, see on siis punarohe värvi pimedus. Antud slaidil on näha see, et teatud suguvasadesse liigub niiviisi järjest edasi, kuna tegu ongi ju pärdiliku haigusega ja selle haigusgeen on meie X-kromosoomis. Ja teatavasti, kui naissugu on määratud kahe X-kromosoomiga, siis naisterahvas on värvipime siis, kui tal mõlemas X-kromosoomis on see haigusgeen, sest tegu on retsessiivse ehk allasurutava geeniga. Aga mees, kes antud sugupuudel näidatakse kaistina ja nagu ruuduna, on kohe daltoonik, ehk siis värvi pime, kuna mehed on, kui tal on see haigusgeen, kuna tal on ainult X-kromosoom, ainult üks ja kõrval on ju Y. Nii et kui mees on X ja Y-kromosoomiga, siis haigusgeen saab olla ainult X-is ja sellest ühest geenist mehel aitab, et olla värvi pime. Seetõttu ka daltonismi esineb meestel, ma ei oska nüüd arvutada, aga on enam vähem 5-6% populatsioonist rahvastikust ja naistel umbes 0,5% ainult on siis värvipimedaid. Mingil kujul see ei tähenda ka täiesti värvipimedaid, vaid seal on erinevad variatsioonid veel võimalikud. Väike värvipimeduse test on siin järgmisel slaidil paremal pool, et te saate näha, kas te tajute siin numbreid, number 2 näiteks, ehk siis siit selgub, et missuguste värvi tajumisrakkudega või mis värvidega ei võib probleeme olla. Nagu öeldud, meil on silma võrkestas need rakud, mis tajuvad siis erinevaid põhivärve. Ja päris lõpetuseks ma kopeerin teile ühe
lingi sellise, mida maksaks ka uurida, kui on rohkem aega. See võib olla natuke raske neile, kes ei ole bioloogid või arstid, kes ei ole kaua seda asja õppinud. Aga põnev on see selle poolest, et tänapäeval geeni andmebaasid on ju arvuti põhised ja paljud neist on vabalt juurde pääsetavad, kus siis teadlased on pannud kõik oma avastused andmebaasidesse ja praegu sellel lingil me saame näiteks inimese selle daltonismi või värvipimeduse geeni niiviisi üles leida, et me lausa näeme, mis piirkonnas X-kromosoomis see haigusgeen paikneb. Aga me ei hakka seda läbi tegema, sest meie aeg saab ümber. Ja katsun siin teile kopeerida veel siia jututuppa nüüd viimaselt slaidilt füüsikamaterjalide linke. Te võite saate need omale ära kopeerida, kes huvi tunneb. Aga praegu me olemegi Taneliga lõpetanud ja praegu täname teid kuulemast. 3 minutit on meie ajast üle, aga kes nüüd sooviks veel siin jututuvas midagi pärida, siis oleks kõige aeg. Aitäh ka minu poolt. No, ja mida pärast teile kirjutada, kui te viitsite või midagi ei arusaamatuks. Või veelki enam, veel suurem rõõm on meil sellest, kui te täiendate meie kokkuotsitud tarkusi. Sest ega kõike üks õpetaja ei tea, me pole ju eriala teadused otseselt, aga me üritasime siis silma ja nägemise niisi lihtsamalt kahe aine vaatelinkist kokku võtta. Muidu aga head õhtut! Head õhtut!